og ég held að það alltaf verið sko einhver að bíða þegar í minningin sko þegar platan var að klárast svo sem snúum við þína þessi fræga hreyfingarna sem við kunnum svo vel og munum ennþá en að snúa plötunum við og svo þegar þú veist að varur tvö lög eftir þá var alltaf eitthvað tilbúin með næstu plötu þannig að það var aldrei þögg sko okay. Ég man kannski eftir fyrstu plötunni sem að ég svona fjall fyrir var inn á Rimski-Korsakoff Ég örugglega gleyma eitthvað og ég man svona og hérna þá þetta svona stundalegur söngvari sem söngi falsettu og var svona kamp og alltaf fóðaldara mínum að fundist hann nógu skrítin sko að ég fekk svona kikk eitthvað út af því að nú var ég loks ekki búin að finna eitthvað sem mér fannst flott. Oh. Þeim ekki.